Gwiazd, jeśli nie chcesz za mną wyjść, jeśli nie chcesz laski głos, to ani dziwne radość. Idzie od waszych gwiazdki, gdzie nie może mną wyjść, posyłam ci laski głos, to ani dziwne radość. Celý oslavenec dneska! S Bráškou, s Mirkem, s Romanem, s Milankem. Hraje jim Petr Gujda dneska, Martin Feťo. Samo telefonu. Samsung 8. Takže po Julii a Feča prošli a Marcela Ženičko, Želešek, ale Marcela musím mluvit, že